tere, oleme tulnud laivi ja Marti peaks ka varsti jõudma, aga mina hästi kohusetundliku inimesena alustan ikka õigel ajal. Martil on mingi kõne pooleli, vaata, maaklerid ei saa tulla alati õigel ajal igale poole, ainult siis, kui nad ise tahavad ja väärtustavad. Okei, tegelikult ma tegin nalja. Täna on igast põnevaid teemasid. Kus me need teemad tavaliselt võtame, on ikkagi see, et mis nädala jooksul küsitud on ja siis saame ilmselt aru sellest, et siit ja sealt inimestel on kogu aeg mingisugused hirme ja küsimusi igasuguste erinevate asjade kohta, siis esimese asjana on täna mul siin mõned mõtted kirja pandud. On kinnistusraamatust räägime, siis me räägime selle sisu ja olulisusest, siis hüpoteegist, kitsensusest, koormatisest, Marti jõudis ka. Tule, aga istu mu kõrvale, võta oma tool ja siis saame vaikselt edasi minna. Ma siis ootan eeskujulikult Marti ära, et ma panen tehnika valmis. Sa paned tehnika valmis, jah? Okei, ühesõnaga siis ma mõtlesin täna, et ma räägin sellest ka, et kuidas saada vana peldiku eest rohkem üüriraha. Et tihti ma näen seda, et omanikud loobuvad natuke sellest, et kui on vana korteris, ei viitsita seal midagi teha, aga tegelikult lihtsa vana üürikorteri saab teha tegelikult väga söödavaks turu peal mõnesaja euroga. Või siis tegelikult alustame juba sellest, et vana kole mööbel võiks välja visata ja kas või panna sealt Facebooki grupist osta mingisugused 50-eurosed diivani, mis on ka ilusamad, puhtamad, korralikumad ja tegelikult juba saab 100 eurot. Lõpuks ühesõnaga see kogu kontsept loeb, et sellest räägime ka natukene. Ja mina tahan rääkida jällegi võlaõigus ja asjaõiguslepingust, et mida millal tehakse selleks, et olen täheldanud, et seda ei tea isegi vanad kalad. Et tihti aetakse sassi ja ei saada aru, mis asi see võlaõigusleping on ja mis asi see asjaõigusleping on. Mis on minu jaoks hämming, aga nii on. Et minu jaoks on see siuke nagu supi söömine, et ma tean nagu peast seda une pealt, aga olen siit ja sealt kohanud turu peal inimesi, kes on just kui investorid kinnisvarast, siis tegelikult nimelt ei saa aru, millal seda tehakse. Tere hommikut. Ja olen ka hindajaid kohanud, kes kunagi tea, mis supp on. Mis supp on, et millele ma alla kirjutan. Kes on keetnud, jah. Vaata, sa paned selle endale kaameras, on see sinu keskel. Et see tundub, et see on minu juures, ma saan aru. Ma tahtsin rääkida lähemalt. Aga ma panen siia meie ette selle. Meil on selle kaamera või selle mikrofoni kogu aeg dilemma, et tegelikult kui te ekraani vaatate, siis see tundub laua keskel, aga tegelikult see on põhimõtteliselt minu nina ees. Aga kaamera nurk on selline. Oskari selle tsoonis on. Jah, kõik on minu tsoonis. Ma olen siin nurga peal. Okei, ühesõnaga, aga Marti tuli ka. Loopargi.ee oli meil seal 7 korterit, ülikihvtud korterid. Minge vaadake, kõik portaalid on meil minu teada ära vahetatud juba uute piltidega. Me panime sinna ka korteri põhiselt ja mõned, jah, ütle ise. Viimistlusega pildid, nagu panime, sisustasime korterit. Jah. Stiilinäiteid, kuidas võiks oma kodusel siis sisustada, mis annab nagu hea ettekujutuse mulle endale nagu. Need on nii head, ChatGPT ja Canvaga tehtud, et sa ei saagi aru, et seda mööblit seal päriselt ei ole. Et me siis tegime teie 3D tegijatelt on ka vist töö ära võetud, nagu eile oli juttu, et no, tõlkijatelt on töö ära võetud. Tõlkijatele ammu töö ära võetud juba. Et see on juba paari aasta tagune, kusjuures mul spordiklubis käis üks tõlketeenuse pakkuja ja tema enam ei teegi seda sellepärast, et tegelikult ongi see, et tõlketeenused on ammu nagu ära kadunud. Mingid keerulisemad asjad mitte, aga see oli üllatav, kui hea kvaliteet see oli, vaata, kui me tegime nii-öelda selle ChatGPT-ga. Jaa, ma isegi kodus õhtul tegin oma kodust erinevaid pilte ja siis võtmeid, kuidas teha mingi tuba. Lastetuba näiteks, no lihtsalt viitsi ise mõelda. Tegelikult ma saan hakkama küll ja olen korterit sisustanud ja flippinud, siis saad aru, et tegelikult saab igast tegedaid asju teha. Sealt saad uusi mõtteid. Sealt saab uusi mõtteid, jah. Kui keegi tea veel, siis ChatGPT's on võimalik niimoodi, et ta teeb sulle IKEA listiga mööbli sisustuse ja siis toob toote nime ka välja, nii et kui sa lähed IKEA-s, siis sul on vaja ainult list võtta kopipastana kaasa ja lähed ostad ära. Ma arvan, kui talle anda ka mingi teise mööblipoe kontaktid, siis ta võib-olla netist leiab üles, aga sellel juhul see peab tasuline olema, et see odav tasuta, see ei leia midagi ja see on vananenud, see on mingi 2 aastat vanade andmetega, et ta ei uuenda ennast. Saab paremate hindadega mööbli. Jah, saab odavamate hindadega mööbli. Üks asi on siis Loopargi, teine asi on Pikal tänaval, kusjuures mul on olnud seal mõned helistajad,
kes Tapal on mõlgutanud mõtteid, et tahaks arendada kortermaja, siis andke märku. Kätte saab kinnistu väga hea hinnaga, 140 000 oleme täna avalikult väljas. Me müüme ettevõttega koos seda. Ja siis on sul tegelikult ehitusloaga kinnistu, kus on võimalik teha 12 korteriga kortermaja. Seal on umbes müüdavat pinda 668 ruutu, vaatasin järgi ehitusloast. Ehitusluba on ka väljastatud eelmine aasta, nii et see ei ole kuidagi kehtetu. Lähed sinna, paned kopa maasse ja nii ongi. No kopp on juba maasse pandud. Kopp on tegelikult, jah, vana maja lükati maha, et kui te seal Google'is kuskil ringi sõidate, siis see on nagu jama, et sa ei saa, võib-olla saab, ma ei tea, kas sa tead, Google'is saab seda tänava pilti ise ka muuta või? Seks, et vaata näiteks lool on ka meil, maja on uus, on ju, aga kui sa lähed Google Maps'is sõidad sinna, siis on see vana sara ikka veel. Nad teevad aastas korra vaata seda. Praegu sõidavad ringi ja... Ma tean, ma olen ka hästi palju näinud, et loodame, et varsti siis tuleb loole ka. Tuleb uus maja. Et tegelikult on nagu maja ammu teistsugune ja meil on seal ikkagi Google Maps'is nagu vana sara. Et ma tean, et aadressi saab täpsustada ja uuendada, seda ma olen ise teinud, kui on nagu vale koht. Või midagi on pildil, mida sa ei taha. Ja siis on meil veel igasugused mitteavalikke pakkumisi, nii et andke endast märku, kui keegi tahab raha investeerida kinnisvarasse ja väärtustada võib-olla ise ja teha midagi ägedat, et siis kindlasti meil liigub palju infot, mida ei ole avalikult kuskil väljas. Et meil on neid klippimise ostjaid, huvilisi, kes tahaks nagu remonti vajavaid kortereid. Me ise ka oleme. Ja ise otsime ka siin nagu pakkumisi ostuhuvilistele ja ka üürihuvilistele. Et mul on üks kallis üürimaja vaja leida või noh, ütleme hinnatase on selline 3000 ringis. Ja ma olen ühe maakleriga vist nädal aega suhelnud ja me ei saa omanikult kommunaalarveid kuidagi. Seda kardab saata äkki sellepärast, et seal on äkki mingi võlg. Tihti peale on see põhjus. Võlgnevus ei oleks mure, me tahaks näha palju nagu gaasi kulub ja palju elektrit kulub. Ma saan aru, aga inimesed enamasti ei julge seda selleks saata. Mul on ka sellised olukordi olnud. Öeldi mingid ümmargused numbrid, aga maja on nii suur, et ei tahaks uskuda neid. Liiga head numbrid on. Mõnikord inimesed räägivad keskmisest ja siis tegelikult see kusjuures see on hea point, see kommunaalidest korra rääk. See keskmine ei koti kedagi. Tegelikult ei huvita, sellepärast, et inimeste huvitab ikkagist igakuine reaalne kulu. Selleks, et inimestel on enamasti mingi budget, nagu millega nad on arvestanud ja nad ei taha üllatusi. Ehk siis, kui sa ütled neile, et majade puhul on eriti tavaline see, ma olen näinud, kui sul on see ahiküte, elektriküte, siis on sul seal kuskil pelletküte veel pooles majas. Ja siis, et mul aasta keskmine kombineeritult on 350, aga keegi ütleb, et talvel on näiteks 600 tegelikult. Et ja suvel on põhimõtteliselt nullis, sellepärast, et majal sa saad ise otsustada. Aga see on jama nagu. Tihti tekitab ka segadus see, et mitu inimest täna on korteris elanud ja mitu siis nagu plaanib elama hakata, et see ei mõjuta keskküttega korteris eriti seda kulubaasi. Elekter, vesi ja see on ka mingil määral ikka... natukene aga selles mõttes ühe inimese võrra rohkem või vähem, see tegelikult on marginaalne see suurus sellest, et see ei ole nii määrav. Mis on ikkagi remondifondid asjad olulised? Absoluutselt. See fikseeritud numbrid ikkagist igakuiselt on nagu oluline. Et Mustamäel üks 3 korter on natuke suurem kui teised ja kommunaalarved on ikkagi selline 3 eurot ruutmeetri kohta, see talvel küte. Peaaegu 300 eurot on arved nagu. Paned sinna veel elektri ka tegelikult juurde, siis on juba 350, internet ka, siis on juba 400. Et nagu päris kulukas. Kui sa võtad veel laenu ka, siis on laenumaksed on ju. Need ei ole küll väga palju kuus, aga ikkagi kulud kasvavad. Nii on. Okei, lähme siis teemade juurde. Kas sa tahad alustada oma teemast või ma alustan ise? Ma mõtlesin, et mul on siin... Sa tahad korrata eelmise nädala vana uut? Lühidalt uut ja vana, tegelikult see on vana uus nagu... Vana uus kogu aeg, meie tees on kogu vana uus. Nii nagu pangad soovitavad, ma arvan, et ka maaklerid soovitavad, et ehk need laenutaotlused nagu ära ostjana, uurige oma finantsvõimekust, uurige oma laenusumma suurusjärgud, et ikkagi ostjatega kohtudes on jutt, et kas te olete laenutaotluse teinud, ei ole veel, kunagi tegin, tegelikult ma ei tea, millises summas ma laenu saan
pean uuesti tegema, et ja siis on niisugune nädal-2, mis on nagu noh, niisugune ebaselge ja tulebki võib-olla mõni teine huviline ja ostab lihtsalt ära, kuna temal on juba see eeltöö tehtud. Ja noh, Oskar siin ka mainis eelmine kord, et need laenu esmased otsused kehtivad nagu mitu kuud nagu. Ja kui tõesti läheb nii, et võtate nagu lõpliku laenuotsuse ka ära, ega see ei ole ju lõplik asjaajamine nagu, et kui te seda korterit ei saa osta või ei taha osta, siis lihtsalt edastate uue ostetava korteri või kinnisvara nagu andmed pangale ja pank teeb lihtsalt uuenduse selles laenupakkumises. Aga just nagu jah, käiakse, vaadatakse ja ei teata tegelikult oma rahalisi võimalusi nagu, et see ei ole nagu, ma arvan, kellegile nagu hea. Mõttetu aega kulutamine maaklerile on ju. No, tulete ja raiskate meie aega. Ja niimoodi ei saa ka nagu hinnast tegelikult kokku leppida, kuna ei tea palju nagu tegelikult raha saab nagu. Jah, kuldsed sõnad Marti poolt. Jah, tänane õpetussõna. Tänane õpetussõna Marti poolt. Okei, ma räägin siis täna veidike tehnilisemast asjadest ja Marti noogutab kaasa. Ja, mina neid ei tea. Marti siiamaani ei tea, 20 aastat kinnisvaras ei tea, mis asi on hüpoteek ja viimasel ajal nii palju segadest. See on see, tundub, et midagi ei tee, lihtsalt saan raha. Palju asju ei tea juba nagu. Tegelikult, miks me täna kinnistusraamatust rääkida tahtsime, mul eelmine nädal lihtsalt paar korda sattusid inimesed, kes küsisid mitte üldse rumalaid küsimusi, vaid lihtsalt inimesed ei tea, ei saa aru, miks seal midagi kirjas on. Ja kõige olulisem küsimus, miks seda küsitakse tihtipeale, on ikkagi see, et kui palju see piirab või kui palju see takistab või kas see on minule halb asi tulevikus nagu. Kinnistusraamat on iseenesest oma olemuselt hästi lihtne asi. Ma mäletan, kui ma seda õppisin kunagi, ma pidin selle pähe õppima. Õppisid või? No pähe. Nägin seda esimest korda elus põhimõtteliselt, aga et siin on 4 jagu on ju. Paljud inimesed näevadki seda esimest korda. Ja ma tahtsin kaamerasse ka näidata, et kinnistusraamat, me siin tegime mustaks need isikuandmed, aga oota, ma saan ise. Ja, näete selline, no tegelikult me tegime 2-poolse, et siin on 4 jagu ja tegelikult siin on kinnistu koosseis, siis on omanik alati kirjas, siis 3. jagu on koormatsid kitsendused, mis on hästi oluline osa tegelikult, sellest ma tahangi rääkida ja siis on hüpoteegid ja sellest ma tahan ka korraks rääkida ja ma tahan rääkida kõige rohkem 3. jaost ja 4. jaost, mis on koormatsid kitsendused versus hüpoteek, selleks, et inimesed tihtipeale saavad selles mõttes nüüd valesti aru, et turu peal näiteks väikeinvestorite kogukonnas on see hästi tihti, kui sa annad kellegile laenu, siis tihti tahetakse hüpoteegi saata vastu nagu pank teeb. Aga hüpoteek tegelikult ei taga seda, et selle tehinguga ei saaks edaspidi tehinguid teha. Et saab samamoodi omanik teha, mis tahab selle tehinguga, suudab kellegi teise laenuandja ka veel omakorda näiteks kokku leppida, et näed, teise järgu hüpoteek sulle, lähme teeme tehingu, siis tegelikult täna notari kohustus, tegelikult ei ole notari kohustus otseselt, ma nüüd juba rutasin ette, aga notari kohustus ei ole otseselt teavitada panka ise. Et see on teie kohustus näiteks esimese järgu hüpoteeki teavitada sellest, et mingi tehing hakkab toimuma, aga tegelikult põhimõtteliselt sa võid, ma tean, et turul tehakse nii, et öeldakse lihtsalt jah, et pank või see esimese järgu hüpoteegi pidaja on teavitatud, notar paneb linnukesed teavitatud ja teeb tehingu ära ja tegelikult saab teha nii-öelda kahjulikke tehinguid, näiteks mingi koormatuse kitsenduse peale panna. Ja siis tulevikus sellel ka hüpoteegi pidajal, esimese järgu hüpoteegi pidajal on keerulisem näiteks seda vara näiteks realiseerida või mis iganes. Ehk siis tegelikult ma tahangi öelda seda, et me siin eelmine reede olime seal kinnisvara kogukonnas, kus ma olen ka, siis tervitades Peetrit, siis investoritega arutasime, et inimesed võtavad seda hüpoteeki kui hästi nagu kindlat asja selles mõttes, et et ma panen hüpoteegi peale, et see on minu kaitse minu laenu vastu. Mis on nagu okei, tegelikult ongi. Et kui kohtutäitur seda müüma hakkab, siis esimese järgu hüpoteegipidaja saab alati esimesena raha kätte ja siis kui midagi alles jääb, saavad teised ka. Aga see anna teile seda garantiid, et näiteks ma toon mingi lihtsalt stsenaariumi praegu, täitsa suvalise. Sina, Peeter, annad nagu, või mina, Oskar, annan Martile laenu ja panen sinu kinnisvarale hüpoteegi peale. See on esimese järgu hüpoteegi, aga sina oled pahatahtlik näiteks. Või sul lähevad asjad pekki, on ju. Jah, ma saan enda nimele selle või firma nimele, vahet pole on ju. Ja minu kasuks on see. Aga nüüd sina näiteks 3 kuu pärast lähed uuesti mingi 3. isikuga on ju, ja lepid kokku seal, et ma teen veel mingisuguse laenu on ju.
ja saadki selle teise järgu hüpoteegi kaudu selle laenu, pluss näiteks sinu teise järgu hüpoteegi pidaja tahab panna sinna mingi kitsetuse koormatise, mille sina lased peale panna. Ehk siis mis see kõige suurem vahe on, miks ma selle teema üles võtsin, on tegelikult see, et kitsendised ja koormatised on see punkt, et kui sul on mingi märkus nii-öelda kirjas kellegi kasuks, siis ilma selle isikuta või firmata, juriidilise kehata, siis ei saa üldse, notar ei tohi teha tehingut, kui see märkuse, kes seal kirjas on, kitsendused ja koormatised all, kelle kasuks see seatud on, siis ilma selle isikuta või juriidilise isikuta ei saa teha tehingut üldse, nagu sa pead nõusoleku andma. Et see on suur erinevus. Üks kitsendus võib olla näiteks tihti on see mingi vanema inimese kasuks, kes elab korteris on näiteks ja tal on eluaegne kasutusõigus nagu. Jah, no see on üks asi, mida me tihti oleme oma töös nagu näinud, on ju. Nagu et seda pannakse ja näiteks ongi see, et siis see isik peab andma nõusoleku, et noh, näiteks kinnisvara müüakse maha ja bla bla bla. Aga ta saab seda takistada nii-öelda. Aga jaa, et hüpoteegi ja kitsenduskormatisel on väga suur erinevus. Siis teine asi, millest ma siin kiirelt rääkida tahtsin, on see, et esimeses jaos on tihti peale hästi palju numbreid, kui on mingi suurem kortermaja. Mõnikord, kui on väiksem, siis on siuksed, see tekitab vähem numbreid, aga nii naljakas, kui see pole, see tekitab päris paljudes inimestes tihti peale segadust. Mul tihti küsitakse, mis numbrid need on, et kas need on need naabrid, kes võivad minu korteriga ka midagi teha. Siis siin on tegelikult üks tore lause selle kohta, et mis see siin oli siis, teised sama kinnisasja korteri omandi numbrid ja siis on need kitsendused nagu, ehk siis ta on piiratud just kui kaasomandi osa, et seal, ühesõnaga selle asja mõte seal esimeses jaos on see, et iga kord, kui te mingi korteri ostate kuhugi kortermajja, siis te saate ka mõttelise osa kaasa. Ehk siis teile kuulub mingi mõtteline osa koridorist, ma ei tea, pööningust, keldrist, blablabla, mingitest kinnistu üldisest alast. Ja see on nii palju piiratud, et siis oma kaasomandi osal kõike, mida sa justkui teha tahad, sa tegelikult pead teiste korteriomanikega alati nagu kooskõlastama ja tegema nii-öelda ühistu kokkuleppe. Et sa ei saa lihtsalt nagu minna näiteks mingi kinnistul olema maalapile kortermaja juures ja ehitada sinna oma kuuri ja öelda, et ma ei tea, mulle kuulub see maa-ala, et noh, sa ei saa seda teha, et see on kitsendus sulle nii-öelda justkui. Et see reguleeritakse tegelikult juba esimeses jaos ära. Aga kõik ülejäänud, mis sa tahad korteri eriomandi sees teha nagu oma korteri siseselt, see on nagu siis, ongi see eriomand, kus sa võid teha põhimõtteliselt, mida sa tahad, välja arvatades siis seda, et sa pead ikkagi järgima neid reeglid ja seadusi, mis nagu on ette nähtud oma eriomandis toimetamiseks. Teinekord tehakse mingid kasutuskordasid naabritega, näiteks sul 3 korteriga mingi väiksemad aed jagatakse ära, kõik naabrid on alla kirjutanud, nad justkui tavaline kasutuskord ja siis naabrid vahetuvad. Siis tegelikult lõpeb see kasutuskord nagu ära. Ja kui see on ainult naabrite vahel tehtud. Kui see on nüüd isikute vahel, et kui see on nagu vormistatud. Kui see on nagu siin. Ja kui see on notariaalne kasutuskord. See lähebki siis kitsendused koormatist alla, kus tulevad siis nii-öelda need. Siis see kehtib koos nagu korteriga, et vahet pole, kes omanik on. Jah, täpselt. Et siis ta laieneb iga kord edasi, isegi kui seda objekti müüakse. Parkimise reguleerimine või mingid panipaigad. Panipaigad. Kõik asjad, nagu, mis seonduvad selle maa-ala sees. Et see, mis on ühine, jah. Ja kõige olulisem ongi, ja kõik, mida siin kirjas ei ole olemas põhimõtteliselt, nagu kui me räägime sellest asjaõigustest, et see kinnistu raamatu välja näitabki nagu asjaõigused, mis tegelikult nagu on reguleeritud ja kokku lepitud notariaalselt. Kõik ülejäänud on selline tore küll, et on, aga lõppkokkuvõttes ei päde selles osas, et ta ei käi siis korteriga kaasas, nagu Martti just ütles, vaid ta käib tegelikult siis isikute vahel olevate kokkulepetega kaasas. Minult on nagu, segadus tekitab see hüpoteegi osa ka, et teinekord on see, et on tühi hüpoteek nagu, omanik on ära maksnud juba laenu lõpetanud, aga ta ei ole hüpoteeki kustutanud. Meie nimetame seda tühjaks hüpoteegiks. Inimesed ei saa sellest aru. Aga kui nüüd ostja tuleb ja kuuleb, et mingi hüpoteek on, siis tema jaoks on see justkui, et see on kellegi nagu kohustus või kas ma pean selle üle võtma või mis nagu riskid seal sellega kaasnevad või mis kohustused mul kaasnevad. Et tegelikult nagu ei kaasa midagi, et tulebki notari lepingusse see see kas kustutatakse või antakse üle, kaks võimalust. Panga osapool ja antakse üle jah, nagu teisele inimesele nagu. Et kui te ei võta laenu, siis te võite, siis nad kustutavad selle nagu ilmselgelt ära. Ei pea kustutama, aga võib kustutada nagu.
et väike erinevus lihtsalt on selle hüpoteegiga siis, kui te lähete kohtutäiturilt mingit vara ostma, siis on hästi oluline ridade vahelt lugeda, et kas hüpoteegid jäävad peale või näiteks müüdavast hinnast kustutatakse, noh, seal on tihti hästi selgelt kirjas see. Et mul on helistanud väikeinvestorid, kes ütlevad, et kuule, et ma nägin juba ägeda korterit, ma tahan seda osta. Ja siis ma ütlen, et noh, mul on saadetud link, olen läbi lugenud, siis ütlen, et aga kas sa märkasid näiteks, et tegelikult hüpoteegid ja võlg jääb nagu pidama, et tegelikult sellega ei maksta neid laen ära, et sa saad need hüpoteegid ja võlad ka nagu kaasa. Seda ma ei märganud. Et ridade vahelt tuleb natukene aega nagu mõistlikult lugeda ka. Igasugused servitud pannakse nagu teedega seoses ligipääsuteedega, igasugused Enefitid ja need tulevad ka siin automaatselt täna juba, jah. Eesti Energia, kõik need panevad ka servitud, et nad saaksid ligi nagu no see on sellised tavapärased asjad, need ei ole tegelikult teile piiravad asjad. See on lihtsalt sellepärast, et Enefiti peaks ühe suvalise korteriomanikuga vaidlema, kas ta võib seal majas käia tehnilisi töid tegemas näiteks. No kas või lahti kaevata. Või lahti kaevata mingi kaabel, jah. Et tal ei ole vaja selleks korteriühistuga kooskõlastada asju. Siis see tühja hüpoteegi hea asi on, miks see hüpoteegi olemusolu tegelikult hea asi on see, et miks seda mõned inimesed ei kustuta ära ja ei olegi vaja, on see, et kui ta on näiteks isegi praktiliselt ära makstud või on nii-öelda tühi, et laenu enam seal taga ei ole, võlga nii-öelda tegelikult, siis teil on alati selle summa ulatuses alati võimalik põhimõtteliselt laenuhaldurile helistada, öelda, et ma tahan krediiti saada ja nad ei pea, teil lähe kuhugi notarisse, vaid teete ainult laenulepingu ja see seotakse selle hüpoteegiga uuesti ja tegelikult saab seda notari vabalt teha, et hästi lihtne on nagu siis raha kaasata kinnisvara tagatisel sellel juhul. No siin selles on näiteks praegu Eesti kroonides see hüpoteek märgitud. Ma ise mõtlen, me räägime omal hästi loogilist juttu, et tegelikult kui inimene, kes meid täna kuulab esimest korda hüpoteeki kinnistusraamatust, ei saa tegelikult mõkkugi aru, millest me räägime. Et näiteks siin on Eesti kroonides on ju hüpoteek, siis seda nagu keegi ei muuda, nagu notarid ei muuda nagu seda. Ainult siis, kui uuesti tehingut tehakse, siis on võimalik. Nad ei muuda seda. Ei, sa võid kustutada ja uuesti eurodes panna. Jah, kui sa paned uuesti eurodes. Aga nad arvutavad selle nagu eurodesse ja siis vaatad, kas oma hüpoteeki nagu juurde panna või piisab sellest, et nad ei vähenda ka tavaliselt nagu. Et vähendamine ka on kulu nagu notari kulud, riigilõivud. Et tavaliselt siis lihtsalt jääb see suurem summa sinna. Ja üks suke naljakas klausel ka, et iga kord, kui te lähete notarisse sukest asja tegema ja teile öeldakse, et te saate omanikuks, siis tegelikult ei saa notaris mitte kunagi kohe omanikuks, vaid 30 päeva jooksul, siis kui kanne on tehtud ja kui siia tavaliselt tuleb Tartu maakohtusse, jah, tuleb sukene väljavõtte teile, siis olete te omanikud ja siia kinnistusraamatusse kantakse, et enne seda te põhimõtteliselt nagu olete omanik, aga tegelikult nagu ei ole ka. Maksite justkui raha ära, võib-olla ei ole saanud veel isegi nagu valdust kätte. No oletame, et kui oled kätte saanud, aga siis ongi see naljakas olukord, et tegelikult notari lepingutes on täna see teoreetiline asi kirja pandud, et juhul kui isegi juhtub siuke asi, et nüüd no see on nii keeruline, ma ei tea, kes me peame seda rääkima. No suures plaanis, kui pank avastab, et mingi asi, et ei maksta laenu välja ostjale. Pank ei maksa laenu välja, kuna ostja on näiteks edastanud vale informatsiooni. Ja ikkagist omanikuks saab juba ostja, justkui pahatahtlikult siis, aga teie pole raha saanud, siis tegelikult see hüpoteek pööratakse teie kasuks ja te saate selle kinnisvara müüki nõuda ja siis saate kohtutäituri kaudu selle raha ikka kätte, et see pank loovutab selle enda hüpoteegi, mis ta andis ostjale teile. Et siuke teoreetiline asi on pandud täna notari lepingutesse kirja, et tegelikult on suht lollikindlaks asi tehtud. Halb olukord lihtsalt ongi see, et justkui kui klient seal sees elab, siis ja ta on pahatahtlik, siis kuidas teda sealt välja tõsta on nagu keeruline. Sest ta on omanik tegelikult. See ei saagi tõsta välja, ta ongi omanik ja nii ongi, lihtsalt sa pole raha saanud. Ta on valdus. Aga notari kaudu on täna kõige lihtsam seda ikkagist teha ja see ei ole küsimus nagu. Siis tuleb parem notarisse pöörduda ja küsida nõu. Ma arvan ka. Okei, kuule, kinnistusraamatust räägitud, lähme järgmise teema juurde. Kuidas saada rohkem üüri? See on siuke päevakajane ja lihtne teema. Et ma ei tea, mul viimasel on igast peldikuid kätte sattunud. Kust leida üürnikke? Kust leida üürnikke? Turu pealt. Kust leida normaalseid üürnikke? Siis pakkuge normaalseid kortereid. Normaalse hinnaga. Normaalse hinnaga. Et tegelikult tahtsin selle teema juurde tulla, et kui sul on siuke odava otsa korter kuskil ühika majas, siis tihti ma näen lihtsalt ikkagi turul seda, et inimesed ostavad täna nagu eestlased ikka öeldakse, et kinnisvara rahvas on ju.
ostetakse neid korterid kokku, aga tegelikult ei mõelda selle peale, et ikkagi, kes see kontingent on, kellega sa nagu tegelema hakkad, et kui sul on, kes see klientuur on, et kui sa ikkagi pakud täna 200 eurost üürikorterit, siis see on nagu ilmselt mingite probleemidega või muredega, tihtipeale, ärme üldista, on ju, 90% tõenäosus on ikkagi see, et ma olen nagu see Donald Trump, vaata, kes ma jagasin sulle, et ta rääkis, et kui sa võtad 10% 10%-st 10%, siis see on 1%. Et ta põhimõtteliselt rääkis tõenäosusest, et kui suur tõenäosus on tal kuuli saada tegelikult, et kui ta on president, ta jõudis lõpuks selleni, et tal on põhimõtteliselt tõenäosus 8% võimalus kuuli saada. Keegi ei saanud aru, kust ta selle numbri võttis, aga nii on. Omade näidete pealt, jah. Oma näidete pealt, ta on ju matemaatika. Ega jah, nagu ei saa öelda alati, et nagu nüüd kallima ja uue kinnisvara puhul ei võiks tekkida neid ebameeldivaid olukordi, aga ja pigem kui tekib, siis on isegi raskem, ma ütleks seda. on nagu võib-olla teine, aga just nagu ostetakse tihti, et ma ostan mingi odava korteri. Sa oled ees kogu kõvemini. No ongi, et kui osta mingi odavam korter kuskile ühika tüüpi majja või midagi sellist, kus on maja korrast ära, korter on selline nagu on, siis lihtsalt nagu tavapärane hea klient ei tahagi nagu sinna majja tulla elama nagu. Ei taha, jah. Siis tõenäoliselt sa võid selle korteri seal ära renoveerida, aga see ei muuda nagu seda keskkonda selle ümber nagu. Ja teiseks on see, et tegelikult, mis ma näen, et kui sul, ütleme siis nii-öelda keskklassi üürikorteris tekib tegelikult probleeme, siis need inimesed minu arust on nagu, nendega on keerulisem tegeleda tegelikult. Ühes hetkest on see nagu odav korter, selles mõttes lihtsam, et seal on inimesed, et noh, kui lähebki jamaks, ta läheb nagu minema, ta teab, et nagu noh, oligi jama või siis sa viskad ta põhimõtteliselt välja, ta ei tea oma õigusid ka ja ta nagu ei nõua neid tagasi, tal pole raha vaielda, on ju. Aga mõnikord nagu selle keskklassi 600-700-800 eurot üürikorteriga on see mure minu arust, et nemad justkui teavad oma õiguseid, on ju, ja hakkavad vaidlema ja tihtipeale nad võib-olla teevad valesti, aga ikkagist nad tahavad vaielda või siis nagu on valmis ka advokaati võtma ja nagu kõike tegema. Et selline inimlikkus või mõistlikkus kaob ära nagu. Seal kaob see minu arust kiirimine ära, jah, et ei ole seda juhul, kui läheb asi hapuks ja on nagu kehva. Et võib-olla ka alguses oleks liiga kergekäeliselt nõus, et jah, seal need lepingu lõpetamise ajad, küll me kokku lepime, küll me aru saame ja hakkama saame. Seda ei võeta nagu üldse tõsiselt tegelikult. Kui korteris midagi juhtub, siis ei kiputa seda nagu teada andma ja siis hiljem tuleb välja, siis öeldakse, et mul on ükskõik ja aga ma tahtsin rääkida tegelikult, kuidas saada rohkem üüri, et lihtsalt viimasel ajal on sattunud ikkagist mingid vanemad korterid kätte ja olen seal nagu näinud, et omanikud selle koha pealt lähevad seal võib-olla liiga mugavaks, et nad ei viitsigi seal lõpuks mitte midagi teha, et isegi nagu noh, reaalselt ma käisin mõnes korteris ring käinud, siis toanurgad on tolmu täis, mingit ehitusprahti, mingid vanad kommipaberid, noh, et reaalselt nagu on must ja tegelikult klient seda kõik alati näeb, et kui te pakutegi vanad korterid, siis ainuke asi, mis mulle esimene soovitus on, et kui te ise koristada ei oska või ei taha, enamasti ei oska lihtsalt inimestega koristada, siis võtke sinna mingi koristustiim peale, makske see 50-100 eurot, olenevalt korteri suurusest. Tehaks üks asi, mis mul alati silma jääb, aknad on mustad tihti peale kevadeti. Ahjud ka. Ahjud? Noh, need pleidi, noh see all see ahi, küpsetusahi. Ja no need ka, jah, et kui sa teed nagu lahti ja vaatad, siis et see, no jah, ahjude puhul ma olen kusjuures ühe korra niimoodi lahti teinud, et mingi toit oli omanikul vist vanast ajast jäänud sinna mingi niimoodi, et ta ei olnud seal paar kuud käinud, on ju, korteri tühjaks, kolis see välja või midagi unustas. No meil oli see hallitas seal sees juba nagu. Kallis üürimaja ja siis tegid külmkapi lahti ja siis oli seal nagu juba väga ammu olnud kinni. Ja, et töötas, ei töötanud. Okei. Aga keegi oligi välja lülitanud ja see niiskus oli ikka koguneb. No see on red size, mis külmkapi siis tekib. Asju seal. Viskasite välja selle külmkapi. Tühi oli nagu. Ikkagist jääb see ais. Pole meie asi visata nagu. Ühesõnaga jah, satume. Ehk siis esimene asi on koristamine. Teine asi, mida ma ise nagu teeks kindlasti teistmoodi, mida ma palju turul näen, on see, et mõned vanad korterid ostetakse nii, et jäetakse kõik see vana sara mööbel, mõnikord isegi nõud ja asjad jäetakse kappidesse, et või mingid suvalised asjad ühesõnaga. Üürnik viskab ära. Et jah, et küll üürnik viskab, et tegelikult on reaalsus see, et kui sa siuksed pisidetailid nagu koristus ja siis see vana mööbel näiteks, et kui reaalselt ikkagi mööbel on kuskilt juba tugevalt kulunud või katki, siis nagu vaheta see välja, et see tegelikult ilmselt vaivad, kardinad, mingid vanad kardinad võiks ära visata. Ja tolm tuleks igalt poolt ära vühkida, et see on minu arust nagu see, mis jätab siukse räpase mulje, et sul võib olla vana asi, aga kui sul on nagu must ja räpane tolm on maas ja silmaga nähtav tolm, me räägi siuksest
päikse, noh, et niimoodi vaata päikse. noh, siis tõenäoliselt see, kes nagu korralikum, ma ei tea, kas korralik on õige öelda, aga no ütleme siis parem üürnik, kes hindab puhtust ja kõike muud. absoluutselt ei võta seda. ta saab küll, tahaks võtta selle odavama korteri, aga ta ei võta seda, sellepärast et see esmamulje on nii esmamulje on halb jah, seks et tegelikult on väga palju korralikke inimesi, kes tahavadki soodsat korterit, aga ja neil ei ole vahet, kas see on uus fancy või võibki sihuke vanem olla, nad tahavad vähemalt, et see oleks puhas, et nad ei ole tegelikult nagu mustad inimesed, et noh, et vana korterit siis ilmselt sa nagu ei hooli ka puhtusest, no ei ole nii tegelikult. Et seda ma lihtsalt turu peal näen ja ma tihti tegelikult ise ka omanikele päris kõvasti annan märku. No, lepingu lõppemisel on ka üsna keeruline nagu üürnikuga suhelda teinekord, et teil ei ole piisavalt koristatud. Ja siis ütleb, et aga ma sain korteri, oli veel hullem, no siis on nagu keeruline ka nagu vastu vaielda, et kuulge, et nagu tegelikult ärge ise siis jätke sellisena, on ju. Ja siis teine idee, me Martiga näiteks kunagi tegime ühe sihukese korteri, et võtsime kätte pintslid, rullid ja vana tapeet, värvisime üle lihtsalt. Et kui teil on ikkagi tugevalt määrdunud tapeet, aga raha pole, et nagu uut panna ja aega ka pole, siis tegelikult on niimoodi, et noh, kui me räägime nüüd üürihinna tõstmisest just vanas korteris, lihtsalt see, et mõni sein värvirulliga üle käia, kas või ise, mis võtab tegelikult reaalselt aega üks päev, et värvida mõned seinad ära, siis aga see tõstab üürihinda nagu 10 eurodes, mitmetes 10 eurodes, ma julgen seda kindlasti väitaseks, et see tekitab nagu sellise puhta klaari tunde, ühtsed toonid või siis versus see, et sul on vana sihuke pool suitsune, alkoholine, pritsitud, no nagu ikka tapeedi peale vanasti ma olen näinud, et kogu elu on seal tapeedi peal, et siis lihtsalt värvige üle pastelsete toonidega ja te saate jälle 50, ma ei tea, 20-30 eurot rohkem. Või siis te saate lihtsalt endale parem üürniku nagu. Või saate parem üürniku, et igal juhul mõlemad on nagu kasu väärt. Et natukene, aga samas, kui mitte midagi teha ei taha, siis tuleb alati arvestada, mida ma jälle turul näen, et need omanikud arvavad, et aga vana korterit, siis ma olen kõigiga võrdne, et tegelikult ei ole, et ongi see presentatsiooni küsimus. Piisab, et kui seal natuke puhtama korral, siis teine saab selle korteri kiiremini üürile, sinu kants sealt tõuseb ja tegelikult sa jäädki turu peal nagu seisma. No selle võib-olla jutu jätkuks on see, et paljud ütlevad ju omanikena, et mul ei ole kiiret. Las ta ootab, ma tahan ikkagi see 500 saada, mitte 450 või 400 on ju. Ja siis kui on kuu või 2 või 3 ära tiksunud, huvilisi käib, vaatab, keegi ei taha, hinda ei langetata, siis tegelikult aasta lõikes on see hind juba palju rohkem langenud nagu. Mul on sellega üks nali, mis mulle üks hea sõber, investor saatis ka, et tegi nagu mulle ühe arvutuskäigu, et 11 korda, ehk siis tegelikult turu peal on, kui sa oled väike investor, et sa teaks, et tihti ei arvestata 12 kuuga tegelikult, et sa tavaliselt pannakse vakants sisse, vähemalt kesklinnas, et korrutad 11 kuuga, et see üks, et mis siis tootlus tuleb. Okay. Et siis on turvaline, et kui tekibki see vakants, et siis sul on nagu õiged numbrid. Ülemineku periood võib olla ja ütleme, et minul on päris. Aga ma tahtsin ka öelda, et kui sa 11 korrutad 375-ga ja 12 korrutad, või tähendab, kui sa korrutad 12 375-ga või 11 korda 400, siis summa on sama. Ehk siis tihti ongi see, et mõnikord see 25 eurot, mis sa alla lased, justkui tundub palju. Aga tegelikult, kui su korter on sellest tulenevalt 2 kuud tühi, siis tegelikult aasta lõikes sa kaotad ikkagi praktiliselt 1 kuu üüri nagu. Ma ei tea, kuidas sinul on, aga minul on üsna vähe üürile andjaid neid, kes ütlevad, üürileping hakkab lõppema, siis ta ütleb, et nii, nüüd ma tulen, vaatan rahulikult korteri üle, ma teen seal võib-olla mingi isekoristuse, korrastan seal mingid asjad, kõik, mis on vajalikud. Et uus inimene tuleb, et siis oleks kõik korras nagu. Ma ei tea, kui tihti sul seda tuleb, minul igatahes üsna vähe nagu. Mul ka vähe. Et tegelikult võiks nagu jah, võtta selle aja ja mul on reaalselt täna tegelikult ikkagist enamus üürileandjatega siuke koostöö, et vähemalt need, kes on juba investorid, need ei käi üldse oma kliente vaatamas, nad usaldavad nagu jäägitult mind. Selles osas, et mina teen otsuse, mina ütlen, mina annan lihtsalt nagu taustainfo, kes sinna tuleb. Nad ei tule isegi üleandmisele ega vastuvõtmisele. Mina teen, mina korraldan, nemad, kui neil raha jookseb, naabrid kuskilt kaebama hakka, siis on all good ja nad põhimõtteliselt mõned. Täna on küll olukordi, kus üürileandjad ei teagi, kes tegelikult nägupidi nende juures nagu elab. Et see lihtsalt ei huvita neid.
et ma tean, et kui esimesed inimesed oma esimesi mingeid üürikorterid on, siis nad tahavad hirmsasti nagu ise valida, ise näha, et mis on nagu ühtepidi hea, aga kui sa seda niikuinii ei kavatse kogu aeg teha, siis noh. see on ka tihti, kui nagu eraisik tahab üürile anda oma korterit ja siis ta tahab näha näost näkku. see tahab kõigiga kohtuda ja tihti on seda, et käivad igasugused, on ju. Aga kui sa eelnevalt nagu üldse telefonis ei vestle, ei küsi, ei täpsusta, kes on, siis see käibki suvalistega. Siis tulevadki kõik kohale tõenäoliselt ja siis enamus nendest ei sobi lihtsalt või ei sobi see korter neile, aga oleks võinud eelnevalt vestelda, oleks kõigi aega kokku hoitud. Täpselt. Nii et üürikorterid surematu teema, kogu aeg on seal põnevaid asju juhtumas ja tegelikult on niimoodi, et minu arust üürikorterite väljaüürimine on suhteliselt igav ja üksluine tegevus ja mitte midagi seksikat, et tegelikult need üksikud näited, mis tulevad meediasse või tulevad kuskile podcastidesse, siis need on tegelikult üksikud näited nendest kümnetest tuhandetest korterist, mis kogu aeg üüril on ja on kõik hästi ja tegelikult probleeme pole. Eile on jälle, ma nägin Facebookis. Tegelikult see ei ole üldse nii hull, kui arvatakse. Mingi kiri oli jälle, et mul on korteris üürnikud, kes ütleme, leping on vist lõppenud, välja ei taha kolida, ainult peod ja pidu ja pahandused, ühesõnaga vist raha ka ei maksa enam, on ju. Umbes, mis ma siis ette võtan ja teen, on ju. Aga see ei saa olla nii, et see on nüüd just eile tekkinud, see peab olema siis pikaajaliselt tekkinud nagu olukord, et tõenäoliselt kogu ka selle üüriperioodi jooksul, kui see ametlik leping olid tõenäoliselt need mured juba. Ja nendele vaadati nagu, ütleme, nendega lepiti, kuna tõenäoliselt raha saadi ja ei pööratud tähelepanu sellele, et see võib hullemaks minna nagu. Kusjuures see on, kusjuures üks hea olukord oli mul seal Sakus üks üürikorter. Seal ka jäi ikkagist üürnik nagu kõvasti võlgu, ikka mitu kuud. Aga mis nagu common mistake ikkagist oli see, et mida ma nagu samamoodi näen, et omanikud ise ei julge tihti peale, kui hakkab probleem juba varakult pihta mingid märgid. Näiteks üürnik saadab 1 päev varem või hiljem või 2 päeva, järgmine kuu saadab sulle nädalaga hiljem raha, on ju. Et tegelikult see nagu esimene märk sellest, et nagu jama on majas. Või on suhtumises, et tal on suva, on ju, et sina oled nagu 5. inimene, kes raha saab, et mitte kõige esimene, vaata, et ei ole nagu kohusetundlik, et kodu eest tuleb maksta. Ja meil olid näiteks seal samamoodi ikkagist mingid märgid üleval ja mina ütlesin kohe, et rendinis nagu lepingu lõpetamine sellega, et isik hakkab võlga jääma, on ju. Ja ei, ma vaatan, ma ootan veel siin, et ma tegime temaga eraldi kokkuleppe meili teel, et ta maksab ikkagist järgmine kuu või et 2 nädala pärast või mis iganes tagant järgi. Tegelikult see kogu aeg kumuleerus ja lõpuks oligi see, et summa oli päris suur, et aga siis kiitus sellele, et kui te rendini kaudu teete ja õigel ajal seal asjad ära täidate ja teete nii nagu by the book, siis maksti omanikule kõik kinni ja maksti ka mingid kahjud kinni, mis korteris olid ja nüüd siis rendin nõuab seda ise siis juba juriidiliselt selle üürniku käest ja pole enam omaniku asi, et temal on nagu vähemalt leping lõpetatud, rahad käes ja tegelikult nii ongi, et esitas kõik dokumendid, mis seal vaja on. Ja sai kätte, ikka tuhandetest räägime, et mitte sadades eurodes, et ikkagist toimib. Ju siis neil siiamaani on nagu kõik hästi. Okei, kuule, aga võtame viimase teema, ma tahtsin täna veel rääkida võlaõigus- ja asjaõiguslepingust selleks, et siit-sealt mitte ainult turu peal inimesed ei saa aru, mis asi on, vaid ka olen hindajatega rääkinud, hindajad ei saa aru, mis asi on, et mis on vahe võlaõiguslepingul ja asjaõiguslepingul ja siis tegelikult ma tahtsin rääkida sellest, et millal võlli tehakse ja millal asjaõigus tehakse. Kui te ostate tavapärase kodu või kinnisvara, kus pole midagi pooleli ja teil on plaanis nii raha ära maksta kui omanikuks saada, siis tehakse alati võlaõigus ja asjaõigus tegelikult selles notarilepingus koos. Selles mõttes nad on tegelikult ühes lepingus, siis te nagu ei saa aru. Aga lepinguid on võimalik teha nii-öelda pooleks, mis tähendab seda, et näiteks kui ostate uusarendust, siis tehakse võlaõigusleping, ehk siis tekib mingi võlasuhe, ehk siis mingi kohustus, kellelgi on kohustus müüa ja kellelgi on kohustus osta. See on just kui tegelikult teise nimega müügileping. Jah, teise nimega müügileping, aga müügikokkulepped, jah, kuidas keegi notarid, kõik siia ennastavad eraldi, aga lõppkokkuvõttes on see võlaõigusleping, kus siis lepitakse kõikides tingimustes kokku, ehk siis tulevikus, kui on asjaõigusleping, kus asjaõigus tähendab seda, see sama asi, mis me teile näitasime täna.
kinnistusraamat, et siis lähevad nii-öelda omandisuhted üle ja igasugused kitsendused, koormised, hüpoteegid ja kõik muu siis muutuvad vastavalt sellele, mis siis juba ostja seal ise korraldab. Aga neid saab lahus teha ja täna ma tahtsin öelda, et turu peal võlaõiguses makstakse alati mingi osa sisse, mitte terve summa, et seda ei ole ka mõtet terve summana kunagi teha. Aga kus need protsendid täna on? Ma tahtsin öelda, et uusarendustes täna need jäävad umbes 5-10%, vanasti need protsendid olid kõvasti suuremad, ma tean. 10 pigem oli, 10 on siuke, aga tegelikult ma ütlen ausalt, et no tegelikult tehakse madalamaid täna, ikkagist enamus arendajad teevad täna juba 5% peal ja mõned siin reklaamivad, et justkui tasuta. Ma arvan, et eraisikud teevad veel madalama protsendiga nagu. Jah, aga ma tahtsingi just jõuda sinna, et kui te teete võlaõiguslepingut, siis tegelikult see summa nagu võiks olla ikkagist, noh, ma ei tea, kordades suurem kui broneerimislepingu suurus, sellepärast, et ta peaks olema ikkagist nii nagu motiveeriva siduv rahalises mõttes, et see ükskõik kumb osapool siis ei tahaks nagu sellest niisama lihtsakäeliselt loobuda, et ma leidsin midagi ägedamat, suvase 5000 eurot on ju. Tasub ka nagu tähelepanu pöörata, et arendajatega või ütleme uusarendusse ostjas on see, et maksab ainult ostja kompensatsiooni arendajale, aga arendaja ei maksa ostjale kompensatsiooni. Ta maksab sulle heal juhul raha tagasi, mis on makstud ja seda peetaksegi nagu ainsaks õiglaseks lahenduseks. Siis ta ei maksa sulle tagasi. Aga kui on nagu kahe näiteks eraisiku vaheline võlaõigusleping, siis ta peab olema nagu võrdne ja vastastikune. Aga tihti tekitab see väga palju segadust nagu just müüjatele, et aga ma annan ju raha tagasi ju, ma juba maksan juba nagu ostja raha tagasi ju, aga see ongi ostja raha ja tihti ei saa anda nagu aru, aga miks mina pean siis veel lisaks maksma nagu oma rahast kompensatsiooni justkui. Et ma annan ju raha tagasi. Aga kui ostja maksab, siis ta maksabki oma rahast nagu selle kompensatsiooni summa, kui nüüd jääb tehing tegemata tema tõttu nagu. Aga ma ütlen ausalt, ega praktika on ikkagi see, tehes siin ikkagi suuri tehinguid ka, mul just üks oli, on ju, et oli samamoodi lõpuks, et müüjale maksti raha, päris suur summa, aga ostja ei saanud ühtegi rahalist seda selleks, et lõppkokkuvõttes me broneerime seda nagu müüja soovil, teeme selle diili ja lõpuks me ei pannud sinna ei märget, selleks, et nüüd me jõuamegi sinna, et kitsendused, see koormatised on ju, et tegelikult kui võlli tehakse, siis mõned inimesed küsivad seda märget sinna, et ma olen teinud selle eelmärget täpselt, et ei saaks ilma sinuta ühtegi tehingut pahatahtlikult teha või siis see ei pea alati pahatahtlik olema, aga tahetakse lihtsalt vangerdada seal oma mingid rahaasju või mis iganes tagatisi. Mis see oht on? No see oht ongi see, et kui sa ei tee, siis tegelikult saab ilma sinu, kui sa oled ostnud justkui midagi, et sa saad varsti kätte, aga pärast tuleb, et seal on mingid võlad peal ja mingid koormansi juurde pandud ja nii edasi. Selle eelmärke seadmisega. Aga eelmärke seadmisega on see, et kui nüüd ostja on pahatahtlik, siis müüja ei saa müüa tulevikus teistele isikutele seda enam, kui ta ei tee tehingut ära. Kui ostja ei tee avaldust, et ta selle eelmärke kustutada lubab. Nad peavad seda koos tegema ja kui ta hakkab seal pidurdama, siis on tagurpidi halb. Või hakkab nõudma midagi, et ma ei kustuta, kui see mulle ei maksa või midagi sellist. Absoluutselt. Tavaliselt see võlaõigusleping tehakse ütleme, võib-olla üldistavamalt niimoodi, et kui on uusarendustega, et asi pole veel valmis, et lihtsalt ära siduda nagu müük on ju, või siis kui näiteks eraisikud teevad oma vahel, et näiteks müüja peab mingid dokumendid veel korda ajama või siis mingid ehitustööd tegema või mingisugused tegevused peavad olema nagu fikseeritud, mis ajaks on tehtud, kes teeb, kes maksab, kes vastutab, et mingi justkui asi on veel pooleli nagu. Ja see pole midagi ebatavalist ega et see on ka küsimus, et tihti, et kas ma siis maksan topelt notaritasud, ei maksa. Võlaõiguslepingus makstakse enamus notaritasudest ära ja ülejäänud ongi see asjaõigus, mis ongi see odavam nagu osa sellest notarilepingust. No seal on ainult need mingid hüpoteegi seadmised juhul, kui tulevad asjaõigusega juurde, et siis need tasud tulevad juurde, aga tegelikult see summa jääb samaks, et vahet pole, millal sa maksad selle. Ja võlaõiguses makstakse enamus nagu asjad ära nagu. Ja kui see nüüd on see, et ei tule seda asjaõiguslepingut, siis tuleks ennem kokku leppida, kes siis hiljem või kes kompenseerib need notariga seotud kulud, näiteks seda võib ka kokku leppida. See lepitakse ka alati kokku. Ja täna turul on ikkagi praktika see, et kui sa ostad uus arendus, siis arendaja ei maksa midagi, sest tegelikult ka seadus näeb ette seda, et ostja maksab kogu muusika. Notari kulud. Notari kulude mõttes jah,
aga lihtsalt praktika on see, et kui müüakse teise järgu korterit, siis heast tahtest tavaliselt 90, ma julgen küll öelda, et 99% tavaliselt eraisikud teevad omavahel 50-50, välja arvatud siis, kui keegi paneb seal laenu peale, siis hüpoteegi asjad ta maksab ise, aga lihtsalt nagu selle konkreetse ühiku müügi eest nagu makstakse pooleks. Et ongi kulud nagu müügilepinguga seoses alati välja toodud, kui on nagu võlaõigus ja asjaõigus koos tehakse, siis on seal ka alati välja toodud, et müügiga seotud kulud võlaõiguslepingu osas tehakse pooleks, asjaõigusega seotud kulud maksab igaüks see, kellel on nagu vajalik seal hüpoteeki tõsta või vähendada või kustutada. Ja siis raha õigustamise kulud tehakse pooleks, mingid koopiate tegemine pooleks, uue omaniku kanda riigilõiv on tavaliselt ostja kanda, mingid hüpoteegi kustutamine on omaniku kanda, kõik seal on juba täpsemad nüansid nagu. Nii et ei midagi kummalist. Küsige meilt, kui segadus on. Jah, selleks, et me ise rääksime praegu nii tarku juttu, et ise ka ei saanud aru. Ma olen küll viimasest nädalast hea segadus igasugust, aga... Ei, tegelikult on kinnisvara Eestis mega lihtne, et kui sa sellest nagu praktikast aru saad, siis tegelikult Eesti kinnisvara müümine, ma ikka olen aru saanud, muu Euroopaga on ikkagi nagu lust ja lillepidu, et meil ei ole isegi siin... No päriselt ka ei ole. Meil saab isegi vaadata, et on olemas kinnisvara. Tegelikult saab täna niimoodi tehingut teha, et kui keegi tahab midagi ära osta ja ta ütleb, tal on oma raha, siis me võime homme notarisse minna. Täpselt nii kiire ongi Eesti kinnisvara tehingute tegemine. Et küll me leiame selle notari, kes homseks selle paki kokku paneb meile ja ilma pankade, kui on ilma pankadeta tehing, siis on mega kiire. Lihtsalt tihtipeale, mis seda nädala 2 lükkab, on alati see pangaga kooskõlastamine ja siis lihtsalt see laenu tegemine. Kas või hüpoteegi kustutamine või oma rahaga on mega lihtne. Hüpoteegi kustutamisega saab kiiresti nagu 2-3 päevaga võib-olla, aga kui on laenu vaja võtta, siis läheb ikkagi nädal 2 nagu. Nii on. Mõned korterid ka, näiteks Läänemere teel on mul üks 2-toaline korter, minge vaadake, lasi minna alla. Et vaata siuke tumesinine sein on, Martin, vaata sina näed, teised ei näe, aga see on ilmselt põhjus, miks see korter ära ei lähe. No ei ole kindel, et ainult selles seinas on küsimus, ma arvan, et see üldpildis on ikka vanem ja lihtsalt väsinud, aga ma olen täna turuhinnast näiteks seal vist rõdu ka, et see on ka paljude jaoks täna nagu hirmus oluline nagu. Kindlasti, et kusjuures see on nii naljakas, ma elasin ju 8 aastat ise ilma rõduta korteris on ju. Täna mul on mingi 7-ruudune rõdu, ma ei ole seal 4 kuu jooksul kordagi käinud peale selle, et ma panen prügikotti sinna vahepeal, sest ma ei viitsi kohe ära viia. No ma olen ikka avastanud, et jaoks rõdu saab asju kuivatada ja saab raamatut lugeda. Tead, miks ma ei viitsi rõdule pesu kuiva müüa või? Seks mul on esiteks nii palju neid asju kogu aeg ja ma ei viitsi nii palju pesulõkse kogu aeg panna, seks et tuul on. Ja mul siis on klaas ees, jah. No siis on okei, aga mul ei ole, ma ei saa ka. Sul on see vanem kortermaja, kus veel tohtis teha ise tegevust. Ei, nii vana ei ole, aga ikkagi lihtsalt. Teil on ühistu pannud? Ühistu pannud, okei. Ei, kõik ei ole, kõigil ei ole. Kusjuures ma mõtlen kogu aeg seda, et vahet pole, mis arendus või mis kortermaja Eestis ehitatakse, siis minu arust kõik arendajad võiks ehitada rõdusid niimoodi, et need on ükskõik kus nad asuvad. Oleks suletavad ka klaasiga. Juba nagu eos projektis võiks sees olla, sellepärast, et miks? Seks, et Eesti kliima on selline, et tegelikult sa seda rõdu kasutad nagu muidu, põhimõtteliselt 2 kuud aastast. Ülejäänud aeg ta kas tühi või sa hoiad seal mingit kola, mida enam inimesed teevad. Aga kui ta oleks klaasitud, siis sa saad seda põhimõtteliselt terve aasta ringselt kasutada, et lumi tule sisse, sa saad seal hoida nagu mingit pehmet mööblit või midagi. No see selleks uuel majal oli see teema, aga lihtsalt sa saad seal ka pesu kuivatada ja näiteks teedki akna õrnalt lahti, aga samas sul ei käi sealt tuul läbi niimoodi, et sul on mingi keeristorm seal on ju. Enamus rõdud on ju mingid pulgad lihtsalt pandud. Et minu arust ma ei saa sellest aru, et neid lahtiseid rõdusid Eestis nagu tänapäeva arendustes tehakse, ma sellest ei saa aru. Ei, ma saan aru, et see on kulu, aga see... Või siis tehakse see, et valmidus on ju, aga kogu... Jah, et sa võid ise siis panna. Ja see on ka hea mõte tegelikult, et tehakse valmidus, et sa saa nagu, et on ette nähtud, et võib panna klaasseinad näiteks, aga ostad ise neid klaasseinad. Väga paljudes majades on see, et ta ei kannagi ära seda neid klaase, nagu et ei saa panna. Raske on, ma saan aru, klaas kaalub palju. Et ei saagi ehituslikult üldse panna nagu. No jah, nendes vanades jah. Vanades ka uuemates majades, ma tean paaris majas, kus ongi ehitatud serv küll, kõik on nagu kena, aga ei saa panna neid klaase, kuna ei ole ehituslikult tagatud, et see kannab selle.
lõpetuseks ma ütlen ühe ägeda artikli, mida ma eile lugesin. Ideena lihtsalt mõte oli seal ülikõva, et üks tüüp käis siukse idee välja, et täna on põhimõtteliselt Eestis kortermaju, mida on vaja renoveerida veel mingi, ma ei tea, tuhandeid on ju. Ja järjekord on Credixiga 35 aastat on ju. Kui teha nagu Credixiga korda need kõik on ju. Et siis läheb nii kaua aega. Aga 2030 peaks just kui kõik majad olema ju tehtud on ju, mida kunagi ei juhtu. Igatahes ja siis sealt tuli väga äge idee. See oli kusjuures sinna Facebookis kinnisvara leht üks. Ma ei mäleta, aga see mõte oli seal selline, et miks mitte ja siis oli takistus välja toodud. Et ainuke asi, mis takistab on siis see, et noh, üldplaneeringud ja detailplaneeringud ei luba lihtsalt korrusmajadele korrust juurde ehitada. Aga seal oli siuke idee, et miks ei võiks ühistud müüa arendajatele, 5-korstitest majadest räägin praegu, et õhku nii-öelda arendada, ehk siis 6-7 korrus peale teha, puidust, mis on kerge, on ju, ei ole nagu vanadele majale koormav. No seal pigem räägiti ühest korrusest ja arendaja saab siis teha ka maja korda, aga tal on ka võimalus nagu raha teenida ja tegelikult ei, noh, kaob järjekord ära ja tekib nagu äge nagu võimalus väga paljusid maju kiiresti korda teha. Aga noh, see ei lähe ilmselgelt läbi, kuna bürokraatia ei luba ja seadused ei võimalda seda täna. No ma lugesin sellist varianti. Aga see oli äge idee, mulle hästi meeldis see. Ma ei ole kindel, kus maal seda tehakse, aga vist oli kuskil Euroopas, et lammutatakse vana maja maha, ehitatakse uus asemele, see omanik, kes seal iganes need korteri omanikud olid, nad saavad endale põhimõtteliselt uue korteri ja minu arust maksavad natuke juurde või siis ei maksa üldse midagi, et no ühesõnaga, et vana maja asemele lihtsalt muust teha. Ehitatakse uus nagu. Aga kus see võit tuleb tegijale? No, seal rohkem ei olnud välja toodud. See on lihtsalt, et niimoodi lahendatakse seda vana maja probleemi. Rikastas. Ei, aga ongi võib-olla 1-2 korrus sinna juurde ehitada ja miks Mustamägi või Lasnamägi ei võiks olla 5 asemel 7 kordsed majad ja niimoodi. Tornmajadel võib-olla ei peaks ehitama juurde, aga. Seda kindlasti, et seal ei saa seda teha. Keldrist ja maa alla. Okei, kuule, aga mul on teemad otsas. Sul on midagi lisada veel? Ma lähen kohe oma igapäeva teemade juurde, mis sul siin igapäeva jooksvalt on. Ärme piinu teisi minna. Nii et tehke siis tarku tehinguid ja näeme juba notaris. Jah, kõik head päeva. Tšau.